Malawi Today. Mmodzi mwa oyimba opanda matukutuku, opanda zinkhani zonyasa mu kariya yake, Dr. Patience Namadingo. Uyu anali limodzi ndi The Black Missionaries pa ulendo wake opita ku United Kingdom kumene akayimba usiku wathawu. Kumeneku anakayimba limodzi ndi The Black Missionaries mu chithunzimo mmene tikuonera, ndipo anthu anali osangalala kwambiri mu mzinda wa Leicester. Umu ndi mmene zinalili. Inasili kusama sankazi wina kupatula uyu enandi kuatira tumu maisabiti olokandala makomandi mapesa pakutapa mwezi kitakala pansi tukeza kumenya mapateti tikalipira nyumba leti kwinakuchikumanga yatu ukabwera chenye shopping iko supermarketi ona za kwanza baby bali beiji mchaine leka kili chonze chako olo yanga waleti ewe amati kulibe perfecti akatsaku ona kope baby ewe amati sana ole perfecti akatsaku ona tupina kope atatula pansi uli akumwera imperfecti ulikufomereza utikule imperfecti atatula pansi mchea mani akumwera pesera natikupa kufomereza utikule imperfecti perfecti abakali perfecti kawana perfecti kali perfecti ati perfecti my perfecti come on my perfecti 514898 ihanga basi wedi pira phone baby mali bezo pangana chini I love you for real now and forevermore osani kai kira sine sati baby ona zakaleza pita zatala zatopanga za awili baby no machamba no chipiki kiti siningala wina akuchaire akuzeze manifesti lady ulemu wako risipekiti matipita kumpingo kaya kukoti tikasaini marriage certificate chimodzimodzi katunduwa kula msho umboni marisiti sizongotangana panjina upanda protocol sizongotangana panjina noma protocol tati sizongolo waku UK noma protocol inutop sangango bwera pano noma protocol Taimani kale, uku tu siku Malawi, uku ndi ku UK mungatanena, koma moraro umene akupereka anthu kumeneku ngati ali kumudzi ndithu. Dr. Namadingo, timalizeni tasalapati. Atatula pansi uchea mani akumwera pesera nati kupa kufome
giti ulikufomereza utikure mapepe giti mapepe giti. Masangara la kumbali tiku sisima. Komambe Jimbo baka pitanza wiwe
palichosata chimwene wanga zonse zimata mbale wanga olondalama zimata iwe kukhala maluzi maudindo amata iwe kukhala nobade olo maluzi amata utaipeza bandulo ungolimba mtima moyo ni chombo ansanga moyo ni chombo palichosata abale anga zonse zimata abale anga olo nyimbo imata abale anga Odimesanda vomena tizonse zimata hapa nanga mwanji Mungu ndikanina Malawi Today.